Urang sakolah dah mulai. Baa tu? Pakak ang maliek kini dong, wo. Oh, yo kini hari Senin lah, guru masuak biawak lah. Nanti masuak lembok tapi di lampang lah. Tanang lah. Tadi siang lah ketiak tu agak salai. Pada tu pakak. Babara ni gua. Murid kaya gua lo ni tibo lah. Ah, nan sanang jadi guru ah. Dicubo ka sawah. Kayak tu lo. Nan sawah bi mancik. Jadi bunuah lo mancik tu ibo lo ah. Assalamualaikum. Woi, kau ni apa? Jangan dek talek. Bayang ni, Pak, lo. Pagi hari baru anak merek jiang, Pak. Atu baru anak mandian, ah. Oh, duduk, Bang. Woi. Sini urang duduak. Kono. Ya, Pak, ni. Ayo, sini urang duduak, lah. Pindah, Pak. Pindah, Pak, duduak, Pak. Tagak, Pak. Ketek lu panyakik anak. Kecek dokter, KB Diatol itu yang nak kanai, Pak. Itu anak nak kanai? Yo. Aduh, ini ko Pak tarangan. Tolong kalian perhatian. Ko indak balah kapalo. Satu tambah satu bara, ya. Jan pandai jawek, panggia ko. Sia yang bisa? Duo, Pak. Pakak, Mak. Salah. Mak, salah, Pak. Ado nan maaja, Dang? Salah, Pak. Pakak, Mak. Ini ko, ambuang taruih. Woi! Woi! Manga den ambuang? Hah? Apo kalian ndak saro? Kalau iyo kalian mah, ado nan kicam saro. Kini ko pahukum kalian. Buko. Den hukum ang push up 10 kali. Pak, tadu mah saro, Pak. Enggak, enggak. Ciek, duo, tigo, ampek. Pantak, ah. Manga den push up, kalian nan den hukum. Eh, sorry, sorry. Sorry.